Miya je oro je gothona gothiwi khwnamani chwng, omo je non para o, Kulimura, Kantomura jaga o khwnamani, abo khe koita rogo gothona gothi khwna abo? Iko 11ta, 11:30 digi rok wngano, hwnkhe miya o oko hoi hoi wngwi phaima hinwi khorang khwnawi chwng tabuk ani ama ta ani bwkrajwk bo sochaikha ano, ang kisa mwktwrwi thangkha ah jora o, hwnkhe borok khina hinwi muchungjagwi borok latrine thangphuru khe ah borok waisano yang dugan gana twi khe waisano phaikha, phaiwi latha kotor kotor twi laijak. Sini o borokno yang chini parani no phung hai khe chwng mwkhang nuklai tongo. Hwnkhe chwng bo kaisa bongno bisas khaino tongmani ta omo hai khe, omo hai khaiglak hinwi. Salo se ani bwsaino sai rohor pho, norok o waisa ko rwphuru, slogan rwphuru ani bwsai ba bongno mother chud BJP hinwi hwnpho. Omo hai jibono hwnya. Abo hai jibono slogan kebo rw rwno jibono riya. Amo borok kaijak khorchi nai tongo. Hwnkhe olo khe phaikha latha kotor kotor tubo saripango horo 11:30 digi o phaikha, phaiwi se oi he bari toi hinwi sao. He bari toi light bondo likhi da se he bari toi hinwi salai hailai borok sat jona soi sat jona wngano. Hwnkhe olo khe o tei masa bara sa saka yabo mwkhang siniliya bo sao hai hinwi oko o dugani light ase light ta bangeloi pore jaya. Montu bo tongo, Montu. Pore jaya eko pore jaya yo herar bari dukum age light ta bangok emon koira light hera bang bangai dise. Idar pore chila chili korse, erpore amar edike je oi pula pana ase, hera yo boya thakse, ekta barinda light bondo koira hera dekse, erpore hera chwlaise, erpore sobai manuj aya porse, aboni pore hingka kaino phaima pore hingka kaino borok borok biyang ni biyang out ni borok tubui phaikha, abo chwng saimale ma khalaikha. Aro norok khalai phuru je norokni parani onek borok no kisa misa dukhu mankha hinwi samani rok tubui de. Mankha. Norokni aro je miya je nok rok tin rok kwkak mwkang nukmani abo je phai khlai phai hwn je buini dophani borok BJP rok bo han sa hwn je norokni aro je norok jephuru phai phuru norok je borok khlainai hainai rok khorok bwswk tong? Abo dol dol no borok tongo. Hwnkhe chwngbo kirimani bai aswk jotono chwngbo jani ja atongko wngwi darok khonti rok oko torwal rok akorok tubuwi o tin rok akorok tanchik bai khe chwngbo tai nokhor liya, police prosason sanmani police prosason bo kunu phano oko chwngno sahajyo riya. Chwng hai kheno kheto twi chini yang lama lama bo thik kwrwi chwng kheto twi kheno hamya chaya bwsa bwtwi busuk bwsa twi chwng nokhorkha. Nokhorwi o mura o thang tong khe teibo se yang ho jaga ho ho jaga ho bike bai boom bai tai baji bai hao jaga hao siri khogwi phailai hwnkhe chwngba koibar le chwng omtwi khe tong sinani hino. Chwng je norok bo chini jaga jumin ja kisu tongmani chwng obono se chai nungwi tongnani buini para chwng thangwi sal bwswk le chwng ma chanani. O jinis no chwng tamo khai tabuk tong sirai abono chwngno kaisa lama phunukdi rwdi. Chini oko tongnani chanani chwng tabuk salok sal kwthang kwthang se chwng kiri tongo. Borok bai chwng tai bwswk jalokjak sinani. Omtwi khe le chwng tai tong maliya tamo khai. Chini o Maharaj no bomtwi khe chwngno kaham khlai ri mano ang abono chesta naio. Hwnkhe o nok huk tasi tanchik bai ya bai ya chwng borok tongnai. Manjak khai bo buthanai hwnkhe kai chwng kharwi ma tongnai ble. Mankha kai kunu upai se kwrwi chwngno tan tannai borok. Hwnkhe chwng kiriwi lasiwi sal bwswk tong sina ba tin bar khlai wngkha tabuk. Asi waisa, meni danga waisa, iko tabuk waisa. Di puthiri khajak mamang sini nogo nogo. Chwrai khonai bekul paisugwi pora lekha ja kisu unnoti ai unnoti khlaima bo chwng kun phano khlai se maliya chwng. O kirimani lasimani bai. Je khe wngwi tak pono chwng nok kaham huk kaham chwng tisai mi yang tongo ya haino. Bwsa bwtwi porina nango, hamya naina nango. Ani angsa jwla miya o, oko o Silchar o thangwi hamya naijagwi phaimani himwi maya romwi asu asurwi se kiri twtwi ang oko talhango ayang oko wansa kwrwi bwkhak. Bo chaibo maya nungwibo maya. Mas kaisani pore taiha thanani hinwi sajak. Ang o tabuk ani yang bebak joto kisu ses ang tam khani bwsano hamya nainai. Bongni simi jan boi tong, chini khe janni boi kwrwi da. Obo ki jatigoto da wng na patigoto da wng? Obo chwng oro bo je chwng oro hwnwi chwng thupsa tongmani. Chwng to kebo naro thangya bwle. Chwng kebo naro thangya, borok tam khaina sini oro phai hino borok. Chwng borok bai si tonglaimani hwnkhe borok ta hainani chwngno oro phaiwi ko o wngkono rwphai. Thangma tangma khlai pai. Tam hwnwi chirigwi phailai. Debbarma bago na Joysiri Debbarma thapai. Ao, tini oro chini 11 Mandai Bidhan Sabha ni je candidate kwlaijak jaga, tamo hwnmale, Durganagar Panchayat, Taobon Panchayat, Kobra Kobra Khama Panchayat no twiwi chwng aro chini Tipra Motha no twi chwng oro program khaijak, age rok bo khaijak. Tamo hwnmale borok chini actually aro je Tipra wansa hinwi jatigoto ya. Aro o jaga kisu fake news phano sori mano jatigoto hinwi, jatigoto ya, actually aro partygoto se. Party no je aswk hamjak laiyo, mane jotono sabole hamjak tongma. Ang niji bo hamjago party to. Karon party tini tongo khwna kwrwi. Karon 5 bosor ni bagwi se. Karon 5 bosor tongkha khe se, ebar 5 bosor ni pore tamo wngnai. Bo je phai swbai paio. Tini oro bibinno jaga phai, bibinno photo nukha, bibinno borok bai kok salaikha, khwnakha, ang niji bo khwnakha. Hwnkhe abo hai rok khlai tong hani sao, BJP rok Joi Sri Ram khai hai sao. Hwnkhe abo bwrwi bwsarok bo kosto wngkha, thangkha, bibinno jaga kharbaikha, omo khub belai khe chaya, karon dukhojonok bepar, ang niji bo kapjak, bwkha mwktwi kwlaijak, karon bwsa bwrwi bwsarok bwswk jebo kabwi salaikha, ani niji bektigoto mwktwi kwlai tongo, karon aro para rogo bo abo hai khaimani chaya BJP rokno, chwng itka jobab pathor bai rinai, chwng siwo, chwng bo siwo, bai khe yak tisanai tisai mano. Chwngbo khlai khlai mano, khlainai chwng, tobe phunuknai chwngbo borokno, ek somoi chwng khe somoi buji khlainai. Karon chwng borok yak tisa khe chwngbo yak tisanai. Karon abo hai khaikha khe mi onek kisu danga system khamu, chwng abo khlailiya, chwng santi sringkhola naio. Chwng borok je Joi Sri Ram hinwi sirikhok phaio, aro sijak tongkha. Borok BJP bwswk je nistur, borokno chajakya borok. Abo hai Joi Sri Ram je phailaio, para para thangwi hablai. Miya ang niji bektigoto bo ano gana thangwi, ano aro tino thangwi borok thanglaikha, yang sirikhok thanglaikha, ang niji bo khnai tongo. Chini aro bo onek borokno atongko nangjak, ang niji bo nangjak. Tamo hwnle abono chini tabuk chwng usulmang usulmang tei bwswk usul sinai chwng walo nangkha. Chwng tabuk bwskang agno somoi si, chini logi chini bubagra se chwng phan di tongo, chini maharaja se tong tongo. Miya khud maharaja niji aro chwngno phone khai sahojak, boni video calling khai bo sajak. Ang niji bo aphra ang ani mobile khaio. Maharaja ano khub dui tinbar phone khaikha, bo khub mane thuya miya. Duita bo phone khaio, araita phone khaio, tinta phone khaijak, pura video calling khai. Chini a amchai tongnai rok bo nukjak, asa sejak, maharaja ta sadi, ta wanadi, chwng tongo no nukologo, prosason tongo, prosason phaikha, maharaja rohorwi phone khai, akhoi phaikha, SDM phaikha, already chini jagani SDM phaikha, kwbangma 10-12 hajar twi, kaham kok bubagra chini bagwi rohorkha, hai, er pore khai, a jaga o police prosason phaikha kaham kok no rohor bagwi. To chini wngkha prathi khaising. Miya tamo wnglaikha, amo je nok rok kwbai mai nungmani, abo ki nok sabo swbai paikha, sida sinikha norok bo? Chwng to sinikha, oro Abun Debnath, hwnkhe Dulal Debnath, hwnkhe oko Samol Debnath, hwnkhe oro Kartik Debnath, hwnkhe tei o wngkha bibung maya okoni Kodomtoli ni masa tongo. Hothat phaiwi se chwng aswk tongma jaga o phaiwi latha kotor kotor twi phaiwi chwngno wngkha buna hinwi naikha, buna naiwi chwng omtwi wnglai gala, omtwi khe chalai gala, chwng milis tongna nang hinwi saka. Abo se tobo se latha chwngno buna naio, chwng riphrik laikha, riphrigwi paijakliya borok srapjang pore khaino chini nok rogo phaiwi da rok tubaiwi tan bai ses khe sibaikha BJP ni mafia rok. Hwnkhe tei kaisa kok, yang tam phaikha chwngno, chwngno nogo se kaiphano tongya pho, chwngno bwthar sibini pho. Debbarma jat ekta raktam na hinwi sao. Hwnkhe je aphuru je borok je saoba je omo ki norokno, norok BJP je khai khlai pai wngkha norok ki norok bo da BJP khai na wngkha CPM khai? Chwng, tam khai? Chwng Tipra Motha khaio, chwngno Tipra Motha khaio hwnwi ano tini tanna hwnwi naimani borok ano maliya. Yango ani mwnaini nogo phai tan phaikha, nok rok joto kisu. Tei kaisa borok ano borok ampamani sapta dui sapta wngkha borok naituk laimani borok ano maya. Miya khe hothat phai borok akromon khai paio. Ang simi ani logini borok tei dui jona tongo, borok bo tanjak bai khamu tongkha khai. Chwngbo joron ek khe nokhor khai chwng yok kha ta jen ten. Hwnkhe aro ta je aphuru gunugul khai phuru je wngkha o nok rok swbai lai phuru khe norok khe mane nok oro tong na phataro da bo jaga tong? Chwng tongwi maliya, borok chiri khogwi wansa rokno bonti khe jani siro ho ho khe twi phaibai kha, chwng khari thangbai kha, masa nogo tong maliya. Sida daso kolok kolok twi phaibai si borok. Chwng masa tong maliya, jotono khari thangbai kha. O borok ki norokno Tipra Motha khai hinda nok rok khe swbai pai? Tipra Motha khai hwnwi chwngno wngkha borok tanna hwnwi sao, chwngno nogo tongya bwtharna rok hwnwi sao. Borok hwnkhe Ram, Sonjoy, hwnkhe wngkha Samya, mane wngkha tang kamo Sibdot, chini bumung mangsa kai tong sio, borok na naituk tonglaio. Kodomtola thangma bo latha kotor twi tongo, borok chwngno buna naio. Jaga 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 thangkhe borok chwng naisuk mang tonglaio, buna bui bwtharna hwnwi. Hwnkhe oro khe nong para o je gunugul wngphuru a somoi khe alka dophani wngkha borok tong je borokni a jaga khe nok hamla da khaijak kha? Bongna jaga nok hamla tei oino borok to khaiya kho, mane jotono khari thangbai kha borok chance maliya, mane borok wansa mang phaibai kha a somoio chwng nai naimani. Borok bwswk rok bak na borok phaimani? Borok kom ma se 100-150 rok kawano. Hwnkhe oro khe nokni para, nije para je wngmani, nokni kami o, a kami o je norokni tei chini sikla rok khe aphuru para ni borok khe mane aguya da? Oino jaga ni para ni borok agukha, agugwi no borok kisa yang aguk maliya.